Nongmaizing Numit Khudingi Sports Authority of India, Sai North East Regional Center, Imphal na Sinduna, Tungan ba mafumda lepta na chatharakpa Sundays on Cycle Thauramgi, Saruk ama oinangasi, Pantoy Bilila Loop, Kairao Bitra, Kairao Amadi, Sai NERC Takil Anina Kudsam na Duna, Sundays on Cycle Manipur Edition, Haibawa Kalonda, Sundays on Cycle Gireli Pangthokre. Kairao Litan Makongdagi Lamtharaga Irilbung Bazar Fauba, Thaukiba Cycle Rally Adu, Haudokpagi Thauramda, Kairao AC MLA, Laurembam Rameshwar, NNPDC President Salam Madhumangal, Kairao Gram Panchayat ki Ward number 3 ki member Sagol Sem Baleshwar, LMYC Club ki President, Ningthauzam Gunachandra, NNPDC ki Advisor, Ningthauzam Komal, Panthoibi Lila Loop ki President Haikam Jadumani Amadi, Sai NERC Imphal gi Assistant Director Lizing L Maringna Sarukya K. Thauramga Mari Lenana MLA L Rameshwar na haikibada ngasi pangthokliba cycle rally asina miyamda yamna kanaba amadi hauzikin khalakliba angang singna imung manungda mobile phone da luptuna leibagi mahutta hakchang fanaba cycle thauduna dukan chatpa amadi school chatpa matamda cycle Sijinnabagi Heinabi ama tambiba Tangai Fadaba ma Oire Ngalingai matamdagi hauna chathok sasingi pambai ama oiramba cycle asi matamgi matung inna gari makhal kaya tholakpadagi ngasidi cycle thobagi chang asi nemthakre cycle thobana hakchang da piriba kanabasing amadi masina mahosagi khal kaihandana thambada piriba mateng sing asibo khanglaktuna campaign kaya pangthoklakliba si afaba khongthang amani haiki Angang sing ase apoi mo tona am ka am mobile ka pan thoga da baita ani cycle mo thoga sanjay mi tambi ma du ka kwa dukan shopping mo chapa station chapa ama school chapa ko cycle da sum chapa hebe chima ale mo thong ka ko karaoke ni manum da mountain cycling ge tumba jaga ma sian je na panam de sen hai si pai kana ka da sem ngamre nge ko hachang phana le bida maroina mai ben ge su cycle to hebe dai ta asa ma tiam chapra tum gari ki ba ho ba ko mo ta ba cycle chala kana shopping to ba ngang tuition tin ba ngang tin ba ade kana mo bang chap cycle to hebe che simale mi ka da ko ma sa ko ba tum ba kian da mo mi na si